Di sebuah hutan, ada seekor burung merak yang selalu mengajak si kancil untuk mengadu kepintaran. Namun, kancil selalu menghindar. Burung merak semakin kesal melihat para hewan masih bercengkrama dengan si kancil, satu-satunya hewan yang belum ia taklukkan. Burung merak kemudian memanggil seluruh hewan di hutan dan memberikan pengumuman. Siang itu, burung merak mengumpulkan semua hewan. "Kira-kira kenapa ya si burung merak?" tanya si kelelawar. "Entahlah, mungkin ia ingin adu kepintaran lagi," kata si kelinci. Di tengah hutan, burung merak sudah berdiri menunggu semua hewan yang berkumpul. "Terima kasih buat kedatangan kalian semua. Di sini aku ingin memberitahu pengumuman penting yang harus ketahui," kata burung merak. "Seperti yang kalian ketahui, aku telah lama di sini. Kalian juga tentu tahu keindahanku tidak terkalahkan di hutan. Selain itu, aku juga cerdas, tidak seperti si kancil, hanya hewan penakut dan tidak secerdas apa yang kalian pikirkan. Berhentilah menemuinya. Jika ada masalah, ceritalah kepadaku. Jangan temui si kancil," kata burung merak. Para hewan hanya terbengong mendengarkan pernyataan si burung merak. Suatu hari, kancil berada di tepian sungai. Ia sedang menikmati siang dengan bermain air. Kancil memang tidak diundang oleh burung merak. "Ah, segarnya air sungai ini," kata si kancil. "Hai kancil, di sini kau rupanya," kata ayam dan angsa sambil menghampiri si kancil. "Hai induk ayam, ada apa? Apa yang bisa kubantu?" kata si kancil. Kancil kemudian mendengarkan keluh kesah ayam dan si angsa. "Tolonglah Cil, ia selalu ribut menyombongkan keindahan dan kepintarannya. Hanya kau yang bisa menghentikan colotehnya." "Ah, sepertinya aku punya ide. Ayo kita temui burung merak," kata si kancil. Kemudian di sepanjang perjalanan, kancil menceritakan idenya. Sesampainya di sarang burung merak, kancil tiba-tiba berteriak, "Burung merak, burung merak, gawat, gawat, segeralah berlari," kata kancil dengan panik. "Hah? Ada apa? Ada apa? Ada apa ini?" jawab burung merak. "Ini gawat, kami melihat pemburu di hutan. Sepertinya keindahanmu telah tersebar di telinga pemburu. Ia sudah mencari hewan terindah di hutan ini. Tak salah lagi, itu adalah kau." Burung merak pun segera berlari meninggalkan hutan. Ia takut bulunya yang indah itu dijadikan pajangan oleh pemburu. Sementara itu, si kancil dan hewan lainnya tertawa. Ternyata tidak ada pemburu. Itu hanya akalnya si kancil. Supaya burung merak berhenti menyombongkan diri di hutan ini, hutan pun kembali kehidupan yang tenang. Semua hewan hidup dengan kedamaian. Nah, sobat Saingkar, itulah dongeng kancil dan burung merak yang sombong. Pesan moral yang bisa kita ambil yaitu, mulai cerita ini adalah anak yang benar-benar cerdik tidak akan menyombongkan kecerdikannya. Ingat, anak pada pepatah, padi semakin berisi semakin menunduk. Artinya, semakin orang itu pandai, maka semakin rendah hatinya. Sehingga anak tidak boleh menyombongkan dirinya dan merendahkan orang lain.